Slekkindi hérna í leiknum, verður svona fyrstu tímpinni hérna til leik? Já, bara eins og ég segi, bara mjög slekkindi. Já, bara kredit á þá, við gerðum allt rétt varnarlega og við komumst voða að takmarka fram með þeim og þegar við komumst fram með þeim fengum opinn skot og þá bara hittum við mikið, þannig að þetta var bara, já, kredit á þá. Það þínu mati, hvar klíkaði þessi serið? Hvar finnst þið þetta? Þetta var svo sem 50-50 sko, serið hann í heild, við þurfum að líta eitthvað tilbaka. Við klúðurum náttúrulega svolítið í leik 3 og við mátt bara klára á þar og fara hann 2-1 heim. En ég meina, varnarlega að gera liðin bæði, þessi bara mjög vel, nánast alla seríuna, þeir ná að brjóta okkur svolítið í þessum leik 3 í fjóra leikluta, við náum að brjóta svolítið í hérna leik 2 heima. Það var alltaf bara stál í stál og ég meina þeir komum bara upp á topp núna í þessum leik, því miður. Og veistu ykkur við framöldin eitt í skólunum með það? Já, ekki við bara ljósjúkla næstu dögum. Takk henni.